Ilanga sibheke phezulu sibuka izinkanyezi phakathi kobusuku kwakungabandi noma amakhaza ezwele sasingalambi noma sesilambile sasinganandaba nalutho sasixoxa indaba sikhuluma ngothando ukuthi mase sibadala soba nezingane sibe namabhilidi sibe nezimoto sibe namabhizinisi singaxabani kube uthando nje lenjabulo sasishoda nje ngalomuntu ozothi ngizobatshela noma ngibatshela konke leso simo nje sothando kwesinye isikhathi ngithi ngiyazama ukulala ekhaya ngingalaleki imlo nkosi yami ngisithole ngigijima ngekhaya kubo phela uthando lashisa ngimbone intando laphana nekhandlela azangena endlini yakhe azama ukulala ngimbona zacimba ekhandlela uNkulunkulu wami ngiphindele nami ekhaya ngiyolala ngilala nginalomcabango ukuthi manje ngiyalala kulaleki ngihamba uthando luhlasele bakwethu ngisithole ngithatha ifoni yami emaphaketheni ngithi ngimfone khuluma iqiniso uthando lakho luhamba nani ngoba ngilele ezinjulini zokusuku ngilalela uthando lakho lusotongana njengenjila amanzi esizibeni esijulile ngilalela umsindo ezinyendle imkhulungwane yezinje ihlono zokuhlwa phakathi kwamabili ngilele ngilalela ukusaketshezana noshukulu lohamba njalo lapho okhakhayeni lwami lihle ngesiphundu lisabalele ngomzimba phethe ukuzibo iqiniso zomzimba maqede kwehle inyembezo labandawo ze liyogqoma phansi ukuthi kusenjalo ngizwe ngathi khona into memeza igama lakho ngisithole sengimnyezi nyawo endlini ngifuna futhi engathi umuntu engaphinda nimemeze leli gama lakho ngihleke ngedwa ngithi mangimile endlini ngizwe iphunga lapho dlula kamnandi lapho emakhaleni nami ngisithole ngiguqe ngamadolo ngifuna futhi liphunga liphinde lingithinte ngale ndlela elingithinte ngaye eqaleni kodwa ngikhumbulile ukuthi hayi mani ngizwe iphunga lakhe hayi ngoba ulapha eduze kwami ngokuphila ngaphakathi kumina uthando lwami nawo lumnandi ngendlela ebuhlungu uma kubabuhlungu masekwamnandi kakhulu bakwethu njalo mangicabanga ngawe ngiyakhala ngiyazibuza kungani ngikhala mangicabanga ngawe ngoba kumnandi ukuthandana nawe ngabe lethemba engithwele ngeqoma ngabe lithemba lamathemba nani uma ithembe longiphelisa emathuneni ngilindimane ngekho la mina bengingazibi ukuthi ngothando kodwa ngalesikhathi mhlazana ngikubheke emehlweni ngase ngibona konke engidingayo empilweni kuphelele kubo ngibe senazo ukunandi uthando eqinisweni nginokukhala ngingashayiwe nginokudidekelwa ingqondo ngingadakiwe nginokuhleka ngingakitaziwe ngoba ukuhlangana komunye umlomo nomunye umlomo akusho lutho kuzobe ngalesikhathi kuhlangana umlomo wakho nomunye umuntu omthandayo ukubamba umuntu ngezingalo zakho umsingathe akusho lutho ukuze kube ngalesikhathi uba umuntu ophile emaphusheni akho kuphela kube ukushintsha kwesimo sempilo yakho iphupho lohlale liyiphupho ukuze kube liyafezeka igama elithi uthando kuhlale kuyigama nje lingasho lutho ukuze kube ngalesikhathi lizolisho umuntu omthandayo emadlebeni akho mase ukushintsha kwesimo sempilo yakho uthando lwakho longishade ore mifasalathi do njengekinothi uthando lwakho libila ngaphakathi uze kuchitheke ngaphandle njengomqombothi uthando lwakho lumnandi njengabazalwana abasendiswe bezwa kukhala ikeyboard sika madoda ngisacela